Selamat sore semua. Selamat goedemiddag allemaal. Senang sekali bisa bertemu dengan saudara semuanya. Ik ben heel erg blij om u te ontmoeten. Cantik-cantik, cakep-cakep. En u ziet allemaal knap en mooi uit. Masih muda semua. En jullie zijn nog allemaal jong. Woi, luar Halleluja. biasa. Terima kasih family quiz mengundang kita hadir. Voor familie Quiz, Peter. Iya, dia orang Gorontalo juga Peter. En Peter komt uit Celebes, Gorontalo. Baik, puji Tuhan. Prijs de Heer. Pastor Ivan Nanyuan bukan menerjemahkan saya, Ja, ik ben geen vertaler van Koden. tapi kami dua menyampaikan firman dalam dua bahasa. Brengen het woord in 2 talen. Ya, jadi bukan menerjemahkan ya. Dus ik vertaal hem niet. Oke, puji Tuhan. Prijs de Heer. Ya. Saya akan memulai dengan kalimat ini. Ik zal met de volgende zin beginnen. Tuhan Yesus tidak pernah menciptakan dan membuat agama. De Heer Jezus is nooit gekomen met een doel om religie te maken, te doorbrengen. Kristen, Protestan, Katolik, Advent, Baptis, Pinkster, semuanya Dus itu de godsdienst als Pinkster, Protestant, Katholiek, wat dan ook, itu bukan dari Tuhan. dat komt niet door Heer Jezus. Itu dari manusia. Dat komt zelf door een mens. Bahkan kalau sempat hari ini kita kumpul Als we hier bij elkaar bijkomen, di Dintel Oud, ya, in Dinteloord, termasuk yang ngikuti di rumah via online, en dat ook inclusief voor u die online ons gaan volgen, kita bisa buat agama baru. wij kunnen dus, we zijn in staat om een nieuw godsdienst te maken. Religi. Of religie, godsdienstreligie. Bisa tidak? Kan dat Bisa. ook niet? Ja, natuurlijk. Nah, itu agama. En dat is religie. Jadi Tuhan Yesus tidak menciptakan agama Kristen. Dus Jezus, die heeft nooit bedoeld om een religie te maken. Lalu apa yang Tuhan inginkan? En wat wil juist de Heer? Doa Bapa kami Onze vadergebed, itu adalah prinsip dan konsep kerajaan surga. dat is eigenlijk de principe van het koninkrijk van God. Tidak bicara tentang agama sama sekali. Spreekt eigenlijk niet over religie. Lihat kalimat pertama. Kijk naar het eerste gezin. Bapa kami yang di surga. Onze Vader in de hemel. Jangan berkata dia hanya bapaknya orang Katolik, orang Protestan, orang Baptis, orang Advent. Tidak. Dus je moet niet zeggen dat wanneer hij zegt onze vader is de vader van een katholiek, protestant, pinkster. Dia adalah Bapa bagi semua umat manusia di dunia. Maar God, de vader, is de vader van alle mensen van deze wereld. Apa arti kata Papa? Wat betekent het woord papa? Itu sumber kehidupan. Dat is de bron van het leven. Maka itu semua papa, semua pria yang menikah, Daarom, dat betekent dat alle mannen, alle echtgenoten die getrouwd zijn, lalu punya anak lewat istrinya. hebben kinderen via de vrouw. Nah, jadi ketika Tuhan Yesus mengajarkan Bapa kami yang di dalam surga, Dus wanneer Jezus ons leert, onze vader in de hemel, jadi kita ini semuanya satu saudara. dus dat betekent wij zijn allemaal broeders en zusters. Karena satu Papa. Omdat wij hebben één vader. Ayo kita lihat ayat ini. Kisah Rasul 17 ayat 26. Laten we lezen in Handelingen 17. 17, ja, Ayat 26. vers 26. Handelingen 17, vers 26. Dari berapa orang? Dari berapa orang? Van alle mensen, Dari berapa orang? een paar mensen dus. Berasal semua manusia di dunia ini. Dus mensen die uit deze wereld gekomen zijn. Ya, langsung bacakan bahasa Belanda. Ja, in vers 26, Handelingen 17, vers 26. En hij maakte uit één bloed heel het menselijke geslacht, om op heel de aardbodem te wonen. En hij heeft de hun van tevoren toegemeten tijden bepaald en de grenzen van hun Ada woongebied. kata satu orang enggak ya? In blood. Menselijk geslacht. Dari satu darah. Dari satu orang. Dus uit één bloed van het menselijke geslacht. Nah,
Kalau dalam bahasa Belanda pakai kata dari satu darah, Dus in het Nederlands wordt vertaald uit één bloed. itu lebih jelas untuk mengerti. Dat wordt dus duidelijker om te begrijpen. Sebab darah anak-anak Want het bloed van kinderen itu dari papanya, bukan dari mamanya. komt uit het bloed van de vader, niet uit de moeder. Jangan tersinggung ya mama-mama. Dus vrouwen, dames, wordt niet aangesproken. Iya. Saya nggak tahu istilah bahasa Belanda, tes keayahan. Itu bahasa Indonesia. Ja, in het Indonesisch heb je het Bahasa woord Belandanya apa? Tes keayahan. bloedtest, maar dan de vaderbloedtest. Bukan dari mama. Dus niet van de moeder. De bloedtest van de vader. Nah, jadi saya baru tahu juga dalam bahasa Belanda, in blood, dari satu darah. Dus in het Nederlands staat hier één bloed van het menselijke geslacht. Tuhan membuat semua manusia di dunia ini. Dus de Heer, God heeft alle mensen geschapen in deze wereld. Maka itu ketika Tuhan Yesus mati, En daarom toen Jezus stierf, hari-hari ini gereja sedang persiapan untuk menghadapi Jumat Agung dan kematian kebangkitan Yesus. deze komende dagen gaan wij dus voorbereiden voor Goede Vrijdag en de opstanding van Jezus. Satu-satunya manusia yang pernah memberikan darahnya untuk seluruh kehidupan manusia itu hanya Tuhan Yesus. De enige mens die zichzelf heeft geofferd, zijn bloed, is de Heer Jezus. Tidak ada yang lain. Er zijn geen andere mensen meer. Berarti kita ini satu darah nggak? Dus dat betekent, zijn wij dus van één bloed? Loh, kok yang lain nggak jawab? Iya atau tidak? Ja. Berarti kita dari satu papa. Dus dat betekent, we komen van één vader. Ya tapi kenapa bisa banyak warna kulit beda semuanya? Hoe zit het met die huidskleur? Saya lihat di ruangan ini Ja, u zit hier tussen ons. ada berapa warna roti? Hoeveel kleur van de broden hebben wij hier? Coba hitung aja itu. Ada cukur. Ja, hier. Verschillen. Macam-macam warnanya. Dus we hebben hier verschillende kleuren. Begitu pula buah-buah, lihat itu. En dat geldt ook voor de vrucht. Kita bilang jeruk saja Als we zeggen sinaasappel, ada berapa macam? zijn er heel veel soorten sinaasappel. Kita lihat apel, Of appel. berapa macam lagi? We kijken naar appel. Er zijn heel veel soorten appel. Iya, durian. Oke, salah satu lagi. Durian ook. Iya. Durian hebben ook een verschillende soort. Nah, hari Kamis yang lalu, ini Sabtu ya, kemarin dulu ya. Kita ke Keukenhof kapan itu? Kamis. Kamis yang lalu. Iya, Kamis kami ke Keukenhof. Dus Corden was naar Keukenhof geweest. Rombongan. Afgelopen dag. Berapa orang? 7 ya? 6. 6 orang. We waren toen met z'n zessen naar Keukenhof. Telepon aja nggak dijawab. Iya. Waarom word ik niet gevraagd? Maar ze belden mij niet op. Saya telepon nggak jawab dia. Ze belden haar op, maar geen antwoord. Kenal tidak diangkat. Iya. Nah, nomor nggak dikenal nggak mau jawab. Dus omdat Corden het nummer niet kent, dus gaat hij niet antwoorden. Dia aja nggak mau jawab. Dia mevrouw. Iya. Halleluja. Nah, lihat yang namanya tulip saja. Dus tulp, ja, bloem, soort tulp. Berapa jenisnya itu? Hoeveel soorten tulpen hebben wij hier? Saudara perhatikan kalimat ini. Let goed op wat ik zeg. Kalau Tuhan Maha Kuasa, Als God machtig is, Dia bisa buat manusia dengan warna apa saja. hij Yes. is dus in staat om mensen te maken in wat voor soort kleur dan ook. Terserah Dia. Hangt van hem af. Betul? Ja, toch? Donat, Donuts. ya donat biasanya ngebundar. Donuts, ja. Jullie kennen donuts? Zo rond? Ja. Enak. Mas, sayang di sini nggak ada donat. Ja. Ik zie hier geen donuts hier. Nah, kalau ada orang buat donat bentuk kotak, bentuk segitiga, ada yang marah nggak? Als iemand een donut maakt, maar dan met de vorm van driehoek, word je Ja. dus boos of niet? Nee hoor. Wat was hard? Als het niet smart. Asal enak aja. Nggak apa-apa. Jadi kalau dari satu orang saja in blood, Tuhan buat manusia sebanyak ini, Uit één bloed, menselijk geslacht, God maakt veel mensen.
Jangan salahkan dia, kenapa nggak warna putih semua kayak orang Eropa? We moeten God niet de schuld geven waarom alleen maar één kleur, huidskleur in deze wereld. Nee. Kenapa nggak hitam saja seperti orang Afrika? Of waarom heeft God niet allemaal zwart donker mensen gemaakt? Loh, makanya itu. En daarom, Kalau putih semua kan nggak enak ngelihatnya. als iedereen Nah itu dia. witte kleuren, ja, dan is het niet meer kleurrijk. Nah, Bapa kami yang di surga. En onze Vader in de hemel. Jadi kalau kita melihat orang, Dus als we kijken naar andere persoon, jangan lihat warna kulit, jangan lihat bentuk rambut. kijken we niet naar de huidskleur of naar de kleur van de haar. Ingat, itu dari Papa yang satu. Let goed op. Dat komt allemaal van één God, één Vader. Eén bloed. Ya. Eén bloed. Saudara, ini fakta. En dit is het feit. Maka itu satu-satunya hal En daarom één ding yang Tuhan tidak mau kita melakukan, wat de Heer niet dat wij moeten doen, yaitu kita rasialis. is dat wij Apa sebenarnya? racistisch Racistisch. zijn. Tuhan tidak suka. En dat wil God niet. Kenapa? Waarom? Karena satu hal saja yang Tuhan tidak pernah beri kepada manusia, Omdat één ding wat de Heer nog nooit hebben gegeven aan de mensen, yang is, lain terserah kita. dus alles wat heeft Hij gegeven, hangt van ons af. Siapa pernah lihat arsitek yang di Rotterdam buat rumah kubus itu? Wie heeft ooit een architectuur gezien? Iemand die Siapa namanya? kubus, Orang Swedia, orang mana? kubushuis gemaakt in Rotterdam. Ya, itu satu-satunya rumah kubus di dunia. Dat is de enige kubushuis in deze wereld. Nah, yang ingin tahu, yang online cari di Google rumah kubus Rotterdam. Degene die online volgt, kunt u bij de Google kijken. Kubushuis in Rotterdam. Tahun 84 pertama kali saya ke Rotterdam melihat rumah itu saya bingung. Bagaimana tidurnya, bagaimana berdirinya ini orang. Toen ik kwam in 1984 was ik verbaasd hoe die mensen in het huis gaan staan of zitten. Unik bukan? Het is een unieke huis. Dijual juga loh itu, saya mau beli, dijual juga itu rumah. Staat te koop nu. Arsiteknya Piet Blom. Piet Blom ya, orang Belanda berarti. Ya, Nederlandse architect. saya akhirnya masuk, kan ada satu yang dibuka untuk museum. En er is één die als een museum wordt gefunctioneerd. Nah, jadi Tuhan itu tidak pusing kita mau buat rumah model apa, warna apa, bentuk apa, terserah. Dus de Heer maakt geen zorgen in welke huis we gaan maken, welke kleur het huis eruit ziet. Tuhan tidak pusing, saudara mau warna rambut 15 warna, silakan. Nggak apa-apa. De Heer maakt geen zorgen wat voor kleur 15 ya. 15 kleuren in je haar. Silakan. Ga je gang. Saudara mau pakai sepatu tumitnya di tengah, silakan. Je wil schoenen aantrekken. Waar, ja. Tumitnya di tengah. Apa itu? Tumit. Oh, die haak. Dus waar de haak precies in het midden van je schoenen staat. Lo ada loh, orang-orang Jepang, orang Tiongkok dulu begitu, Iya. perempuan. Vroeger in Japan of in China. Ya, Hadden ze wel een haak in het midden van karena de buat mereka perempuan kalau jalannya seperti itu miring-miring kok itu cantik, itu tujuannya. Voor die mensen, wanneer vrouwen met een middel in de hak, is dat een beetje sexy voor hen. Iya. Mau coba? Kunt u proberen? De dames proberen? Apa saja, saudara silakan buat Tuhan nggak pusing. Alles wat wij gaan doen, maakt hij geen zorgen. Tapi satu yang dia tidak punya, tidak bisa berikan hak kepada manusia. Satu saja. Eén ding wat hij niet aan ons heeft gegeven, Ketika kita mau dilahirkan, is toen wij geboren moeten worden. Tuhan tidak pernah tanya kamu ingin melahir dengan bangsa apa. De Heer heeft ons nooit gevraagd van uit welke ras wil je geboren worden. Ya betul tidak? Cuma satu ini. Waarom niet? Het is gewoon één ding. Yang lain terserah. Alles, mensen kunnen doen wat ze willen. Saudara mau jalan dengan guling-guling silakan. Tuhan nggak marah juga. Je wilt ondersteboven gaan wandelen, lopen, maar niet. Betul? Ja of niet? Saudara mau jalan dengan kaki satu silakan. Tuhan nggak Of pusing. je wil hikken. Iya. Hinkelen. Ja?
Maakt niet uit. Satu yang dia tidak pernah berikan kepada manusia. Eén ding wat hij niet aan ons heeft gegeven. Lahir dengan bangsa apa? Dus geboren uit welke ras? Maka itu setan merusak Bapa kami yang di surga. En daarom, de duivel maakt alles kapot wat uit de hemel komt. Karena kita dipisah-pisah dengan warna kulit kita. Want wij worden allemaal onderscheid met onze huidskleur. Betul? Ja, of niet? Maka itu doa Bapa kami itu luar biasa. En daarom, onze vader gebed is een hele bijzonder gebed. Itu bukan agama. Dat is geen religie. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu. Laat uw koninkrijk komen Jadilah kehendakmu. en laat uw wil geschieden. Nah, kalau suami istri menghidupi konsep ini, En wanneer man en vrouw deze principe tot leven brengt, bahwa di dalam keluarga, dalam pernikahannya, in het gezin, in het huwelijk, bukan kerajaan suami yang dibawa, bukan kerajaan istri yang dibawa di niet rumah. het koninkrijk van de man of het koninkrijk van de vrouw. Maaf, saya belum kenal yang lain. Sorry, ik ken jullie niet allemaal persoonlijk. Oh, saya kenal betul Peter dengan Naomi, jangan Ninong, apa namanya. Ik ken beter Naomi en Pieter wel goed. Semua kita tahu, Peter orang Belanda, Totok lagi. Peter, Tahu kata Totok sih nggak tahu ya. Asalnya baik. Iya. ja, Peter is een ras-echte Hollander. Iya, Naomi orang Gorontalo, asli lah. Naomi is een ras-echte Gorontalo. Dan saya lihat hidup mereka luar biasa. En ik zie hun leven is zo bijzonder. Peter lebaran tahun berapa? Peter ke Gorontalo itu. En Peter, wanneer was je pas naar Gorontalo met de Ramadan? Tahun lalu. Suikerfeest vorig jaar, hè? Saya lihat foto-fotonya, saudara. Ik kijk naar de foto's. Luar biasa Peter bisa tidur tanpa AC di kampung ini. Zo bijzonder om te zien. Peter, Terus Peter bagi apa hadiah lebaran untuk anak-anak kecil. Luar hij biasa. slaapt zonder AC en hij deelde cadeaus uit voor kinderen. Bayangkan, maaf ini orang Indonesia tuh kalau lihat bule-bule begitu. In Indonesië, als ze blanke mensen zien, dan zeggen ze, oh bule, bule, bule. Iya, Peter bisa saksi nanti. Ja, Peter kan getuigenis. Bayangkan kalau Peter berkata, aku orang Belanda, tidak bisa seperti ini. En wanneer Peter zegt, ik ben een Nederlander, ik wil niet aanpassen. Tapi Naomi juga, aku orang Gorontalo, lu mau apa? Naomi zegt ook, ik ben een Gorontalo, ik wil niks beter van Holland. Nggak ada peristiwa hari ini di sini. Er is geen samenkomst nu. Datanglah kerajaan. Laat uw koninkrijk komen. Maka seorang pria setelah menikah, seorang wanita setelah menikah, Nadat het huwelijk wordt voltrokken, man en vrouw, tinggalkan kerajaan yang dulu. wij moeten dus ons eigen koninkrijk achterlaten. Nggak usah mikir aku nih dari mana, nggak usah mikir itu. Kijk er niet meer achterom, kijk er niet waar je vandaan komt. Bersatu dalam kerajaan surga, kerajaan Tuhan. Dus één in het koninkrijk van God. Lalu masing-masing berkata, jadilah kehendakmu Tuhan. En ieder zegt van, laat uw koninkrijk of laat uw wil geschieden. Saya tanya kepada saudara, En ik vraag aan u, kalau ada suami istri, wanneer man en vrouw, yang suami berkata kepada istrinya, wanneer een man zegt tegen zijn vrouw, istri berkata kepada suaminya, en vrouw zegt iets tegen de man, pokoknya kamu harus nuruti keinginanku. ik wil dat jij mijn wil gehoorzamen. Yang satu juga bilang, kamu juga harus nuruti keinginanku. En die ander zegt ook terug van, jij moet mijn wil Jadi apa ini rumah luisteren. tangga? En wat zal gebeuren met de kinderen? Neraka. Wat zal er gebeuren? Ini loh doa Bapak kami itu luar biasa. En dit is het onze vader gebed. Heel bijzonder. Ngerti? Begrijpt u dat? Yang berikut, yang keempat, Bapa kami di surga, diusul namamu, datang ke kerajaanmu, jadilah kehendakmu. Nah, kalimat yang betul itu begini, supaya bumi jadi seperti surga. Dus het vierde punt is eigenlijk Bumi jadi seperti surga. eigen woord is eigenlijk dat deze wereld hemel wordt. Amin. Amen. Karena cuma ada satu di antara dua
Want er is alleen maar één van die twee. Kalau bumi nggak jadi seperti surga, pasti jadi seperti De wereld niet een hemel is, dan wat zal het met de wereld gebeuren? hell, neraka. Dus als de wereld niet hemel is, dan is de wereld een hel. Lihat buktinya sekarang. Kijk maar nu. Bumi yang begitu indah Tuhan ciptakan, ini seperti surga atau seperti neraka? De wereld waar eigenlijk God mij bedoelt om te geschapen is, wat is er nu van geworden? Ayo sekarang kita lihat ini. We kijken nu. Kijken nu. Neraka. De situatie van de wereld net als een hel. Mengerikan sekali. En het is heel angstaanjagend. Nah, inilah yang Tuhan rindukan. En dit is het verlangen van God. Betapa Papa rindu bumi jadi seperti surga. Dus hoe het verlangen van Papa in de hemel, dat deze wereld als een hemel wordt. Dan surga harus dimulai di keluarga kita masing-masing. En de hemel begint met onze eigen gezin. Karena sama, semua rumah tangga pasti disebut satu di antara dua ini. Dat geldt allemaal gewoon hetzelfde. Er wordt alleen maar gezegd, genoemd, één van die twee. Rumah tanggamu seperti surga atau seperti neraka? Kan begitu orang tanya. Hoe ziet jouw gezin eruit? Als een hemel of als een hel? Masa ada orang tanya, keluargamu kok kayak pasar? Oh, keluargamu kayak pasar? Heb je wel eens gehoord van de vraag, oh je gezin lijkt als een markt? Nggak ada orang tanya begitu. Katanya sih tergantung. Nah itu memang Inang itu Inang dari Sumatera Utara begitu. Iemand zegt, ja, dat afhankelijk van de situatie. Tanya Ido deh. Ido, gimana kamu tanya istrimu itu? Oke, lanjutnya. Oké, het volgende is, Nah, setelah setan memisah-misah kita dengan rasis, dus Ja. nadat de duivel ons hebben onderscheid tussen het ras, setan merusak lagi lewat agama. en de duivel gebruikt ook religie. Kita nggak usah bilang yang Islam, yang Hindu, yang Buddha, nggak usah. We hoeven niet te zeggen dat de islam of hindoeïsme verkeerd is. Lihat Kristen sendiri. Kijk maar nu naar christendom. Orang Katolik mau nggak ke gereja Pentakosta? Willen de katholieken naar de Pinksterkerk komen? Mau nggak orang Protestan masuk ke Advent? Of een protestant graag naar Adventkerk? Maka itu doa ini dihancurkan. En daarom wordt het onze vader gebed totaal kapot gemaakt door de duivel. Padahal papanya satu, kerajaannya satu. Terwijl we eigenlijk één vader hebben, één koninkrijk. Namanya yang harus dimuliakan, dikuduskan. En zijn naam moet verheerlijkt worden. Bukan nama gereja kita. Niet de kerk, Bukan nama sinode kita. niet de naam van de synode. Bukan nama apa doktrin kita. Of de naam van de doctrine van de kerk. Saudara lihat, sedih sekali. En we kijken dus hoe triest het is. Berarti senyum kamu, suamimu moto kamu. Betul saudara? Betul nggak? Setan merusak semuanya ini. De duivel maakt alles kapot. Bahkan tidak sedikit ada keluarga yang mengaku Kristen. Het is niet weinigen die zeggen van, de christelijke familie die zeggen, Suaminya Katolik, istrinya Protestan. ja, in het huis zeggen ze van, ja, de man is katholiek Ya, en de vrouw is islam. maka yang satu ngotot dengan agama ini, satu ngotot dengan agama De itu. ene vrouw, of de man die verdedigt zijn religie en de vrouw die verdedigt haar religie. Saudara akhirnya kacau semua. En dan, wat krijg je dan? Een goud is. Maka itu kalau hari ini kita kumpul, Dus wanneer wij vandaag bij elkaar komen, ingat satu hal ini. onthoud één ding. Tuhan tidak tanya kamu bangsa apa, suku apa, gereja apa, agama apa. Tuhan tidak tanya. God vraagt niet uit welke kerk je komt, uit welke ras je komt. Nee. Papanya tahu kita ini anak-anaknya. Maar vader weet dat wij allemaal zijn kinderen zijn. Dari satu darah, in blood. Tadi bagus sekali. Uit één bloed. Kalau kita satu darah berarti keluarga dong. Dus wanneer wij bloedverwant zijn, ja, zijn wij dus familie met elkaar. Hal ketiga, De derde punt. yang pertama tadi soal ras. Dus vandaag net, de eerste was over ras. Kita dikacaukan, dipisah-pisah. Worden wij onderscheid. Yang kedua soal agama. En de tweede
over religie. Bukan cuma di luar Kristen Katolik, enggak. Dus niet alleen maar buiten katholiek of christen zijn. Tapi dalam Kristen sendiri. Maar binnen de christelijke Setan berhasil memecah belahkan kita. is de duivel geslaagd om ons te zaaien. Yang ketiga, En de derde punt. suami Protestan, istri Protestan, Man protestant, vrouw ook protestant. anak-anak Protestan, En de kinderen zijn ook protestant. tapi dalam rumah perang juga. Maar in het huis wordt er ook gestreden. Bisa nggak terjadi itu? Bayangkan, Ja, stel voor. satu-satunya hal yang ingin dicuri setan dari rumah tangga kita, Eén ding wat de duivel van ons wil Curi. stelen. ingat, satu hal yang setan ingin curi dari keluarga kita, Eén ding wat de duivel wil van ons stelen. bukan is uang kita, bukan emas kita. Niet onze rijkdom, niet onze geld. Yang dia mau curi adalah kasih dalam keluarga kita. Wat de duivel wil van ons stelen is onze liefde. Bagaimana cara setan mencuri kasih dalam keluarga kita? Met welke manier de duivel steelt van ons? Apa lawan katanya kasih? En wat is het tegenovergestelde van het woord liefde? Dendam, benci, Bukan benci, Haat, salah. Bukan. ja, Marah, bukan. boos. Lawannya kasih adalah tidak mengampuni. Het tegenovergestelde van Niet ada kasih liefde berarti is niet vergeven. Niet kunnen vergeven. Ya Inang, betul. Tidak mengampuni itu musuhnya kasih. Niet vergeven is de vijand van liefde. Nah, maka itu saya katakan tadi, En daarom heb ik net gezegd, satu-satunya harta yang paling mulia dalam hidup kita adalah pengampunan. ja, de kostbare bezit wat wij hebben is vergevenis. Dan itu setan mau curi. En dat steelt de duivel. Saya tanya, En ik vraag aan u, setan berhasil nggak mencuri barang itu dari keluarga kita? is hij dus geslaagd van ons? Berhasil. Ja, de duivel is geslaagd. Bayangkan dia sudah berhasil merusak kesatuan kita sebagai anak-anak Papa di surga dengan rasialis. Ja, dus de duivel is al geslaagd om ons een onderscheid te maken tussen het ras. Yang kedua, setan merusak kita dengan perpecahan gereja. En de tweede, de duivel is geslaagd om ons kapot te maken binnen de kerk. Yang ketiga, dia merusak kita ribut di dalam rumah tangga. En de derde, wat geslaagd is bij de duivel, is dat er een ruzie is in het gezin. Yang keempat, En de vierde punt, setan berhasil merusak hubungan kita dengan saudara, dengan tetangga, dengan teman. en de duivel is ook geslaagd om onze relatie met vrienden, familie, Tetangga. de buren. Betul tidak, saudara? Coba mikir ini. Dengan dikacaukannya, salah paham. Dus met een meningsverschil te zaaien tussen de buren, familie. Saya tanya, setan berhasil nggak? Is hij dus Yes. geslaagd? Akhirnya dalam komunitas kita, dalam bangsa sendiri, ribut sendiri. Dus ook uit onze eigen kring wordt er ook ruzie gemaakt. Akhirnya antar negara, antar bangsa perang sendiri. En ook tussen de bevolking, in het land, wordt daar ook gestreden met elkaar. Ngeri sekali. Het is heel angstaanjagend. Maka itu kalau kita mengerti hati Papa seperti ini, En daarom als wij onze vader het hart kennen, dia sedih, betul nggak? God Sedih is sekali. verdrietig. Ayo kita anak-anaknya mengikuti apa yang Papa ajarkan kepada kita. Laten we als zijn kinderen zijnde, moeten we leren vanuit onze vaderskant. Kita baca Yohanes 13, Laten we kijken, lezen naar Johannes 13. ayat 34 dan 35. Johannes 13, 34, 35, 34. 34 en 35. Johannes 13, vers 34 en 35. Sebelum kita baca, ya. Dat Sebelum kita baca, saya mau jelaskan dulu. ik wil u aan u vertellen. Semua agama Dus alle religie itu pendirinya pasti memberi simbol-simbol tanda-tanda tertentu sebagai agama itu. op
meestal, hè, de oprichter van een godsdienstreligie, ze gebruiken altijd symbolen of tekenen. Misalnya saudara ada di tengah pasar yang ramai. Dus stel je voor, je zit in een drukke markt. Tiba-tiba saudara melihat dari sekelompok orang di sebelah kiri saudara. En opeens ziet u aan uw linkerkant een groep mensen. Terus lihat lagi di depan saudara ada sekelompok orang lagi. En aan de rechterkant ziet u ook een groep mensen. Terus di belakang saudara ada kelompok orang lagi. En achter u staat ook een groep mensen. Lalu saudara berkata, oh ini Muslim ini, oh ini Hindu ini, oh ini Buddha ini. Toen zegt hij van, oh dit is een Hindoe, Islam, Buddhis. Boeddha. Ya. Dari mana kita tahu mereka Islam, Hindu, Buddha? Hoe weten wij dat ze uit bepaalde religie? Dari bajunya, pakaiannya, Vanuit hun kleding, warnanya. de kleur. Nah, itu agama. En dat is religie. Tanda salib Dus teken, kruisteken, hè, itu bukan Tuhan Yesus yang minta. is niet wat Jezus heeft om gevraagd. Di Alkitab tidak ada perintah tanda salib, tidak ada. Ja, in de Bijbel staat nergens een teken van het kruis. Itu sejarah di Roma zaman Kaisar Konstantin. Dat komt voort uit de geschiedenis van Romeinen. Uit Ja. keizer Constantijn. Abad keempat. Uit de 4e eeuw. Dia mimpi, Kaisar Konstantin mimpi ada tanda salib. En deze keizer die droomde teken kruis. Nah, tapi itu bukan Tuhan yang suruh. Maar dat is niet wat de Heer wil. Nah, ini yang Tuhan beri tanda buat kita. En dit is wat de Heer geeft aan ons zijn teken. Bacakan ayat 34 dan 35. Luar biasa. Ik lees Johannes 13, vers 34 en 35. Ja. Een nieuw gebod geef ik u, namelijk dat u elkaar lief hebt. Zoals ik u lief gehad heb, moet u ook elkaar lief hebben. Hukum yang baru Nieuw gebod, itu kasihlah sesamamu seperti aku mengasihi kamu. heb elkaar lief zoals ik u lief gehad heb. Ayo kita bongkar ayat ini. Laten we verder graven naar deze vers. Kalau waktu Tuhan Yesus mengasihi kita, Wanneer de Heer Jezus ons lief heeft, dia tanya kita suku apa, bangsa apa. heeft hij ooit gevraagd van uit welke ras je komt, uit welke... Tidak. Dia tanya agama kita apa. Heeft hij ooit gevraagd uit welke religie je komt? Aduh, kamu kok bau sekali mandi dulu. Gitu. Of hij zegt van, oh, je stinkt, ga maar eens douchen. Begitu? Tidak. Is dat zo? Tidak. Nee. Nah, hukum ini En deze gebod yang Tuhan minta ada dalam hidup kita semua. vraagt hij aan ons, zodat wij dit ook hebben in ons leven. Mengasihi semua orang Elkaar lief hebben, seperti Yesus mengasihi kita. zoals de Heer Jezus ons lief heeft. Ayat 35. En vers 35. Hierdoor zullen allen inzien. Nah, inilah tandanya. Ya, semua orang akan tahu. Ya. Ja, dat u mijn discipelen bent. Nah, kapan semua orang akan tahu bahwa kita ini murid-muridnya? Wanneer weten de mensen dat wij zijn discipelen zijn? Bukan karena mereka lihat minggu kita ke gereja, bukan ke masjid. Niet dat ze ons zien naar de moskee of naar de kerk. Ya. Tapi apa yang dia lihat? Bukan karena mereka lihat kita bawa Alkitab kemana-mana. Wat zullen de mensen zien? Niet dat wij de Bijbel meenemen. Mereka tidak melihat kita pakai kalung salib. Of ze kijken niet naar onze kruis, onze hanger, kruis. Hè. Perhatikan kalimat terakhir. En Kapan dunia akan tahu bahwa kita ini murid-muridnya? wanneer weet de wereld dat wij zijn discipelen zijn? Als u liefde onder elkaar hebt. Wow. Jikalau saudara dan saya saling mengasihi seperti Yesus mengasihi kita, Dus wanneer wij onder elkaar lief hebben zoals de Heer Jezus ons lief heeft. maka dunia akan tahu kita ini murid-murid Yesus. Zal de wereld weten dat wij zijn discipelen zijn. Bukan karena agama A, B, C, D, bukan. Niet door religie A, B, C, D. Saya ulangi lagi. Ik zal nog een keer herhalen. Yang keempat tadi, Vierde punt. hubungan tetangga, saudara, teman dirusak dengan kebencian, salah faham. Dus onze relatie met de buren, met de familie wordt verstoord door meningsverschil. Hari ini saudara dan saya harus menghidupi firman ini. En wij moeten vanaf nu
de versen wat we hebben gelezen tot leven brengen. Satu-satunya penyebab dunia rusak seperti ini, satu saja, De enige oorzaak wat de wereld nu kapot is, karena agama. is door religie. Maka itu perang agama nggak pernah selesai sampai hari ini. Daarom is de religieoorlog is nooit tot einde komen. Perang agama. De oorlog van religie. Tahun 70-an, In de jaren 70, ya saya masih ingat karena saya sudah lahir di tahun itu. ik herinner me nog goed omdat ik al geboren ben in die tijd. Ada penyanyi hebat dari Inggris namanya John Lennon. Er is een geweldige zanger uit Engeland en die heet John Lennon. Bertie belum lahir, pasti nggak tahu. Iemand is nog niet geboren. Salah satu lagu yang terkenal, Imagine. Ja. Een van zijn bekende liedjes is Imagine. Salah satu liriknya saya ingat sampai hari ini. En ik herinner me nog goed tot nu toe. If the world without religion. Dus stel als de wereld zonder religie, Aman dunia ini. zal de wereld aman, veilig zijn. Betul, saudara setuju? Ja, bent u daarmee eens? Maka itu walaupun saya pendeta, Ook ondanks ik voorganger ben, saya nggak pernah fanatik dengan agama, mau kumpul siapa saja, oke. ik ben niet echt fanatiek met welke religie ik omga. Nee. Saya punya prinsip, Mijn principe is, pokoknya kamu orang ya udah ayo kumpul. mensen, laten we met elkaar gezellig zijn. Nah, kalau setengah orang setengah kucing saya Laat het niet zo zijn dat een half dier, een half mens. itu saya takut. Siluman, Pak. Oke? Jadi mulai hari ini pakai hukum ini. Dus vanaf nu moeten wij zijn gebod houden. Kok nggak amin? Amen. Jadi kalau ketemu orang yang belum kita kenal, Dus wanneer je iemand tegenkomt die je nog niet kent, jangan tanya agama, bangsa, nggak usah. vraag niet naar welke religie, welke land die hij of zij komt. Ayo ajak makan. Atau met elkaar eten. Kita yang asik tuh dulu, kita yang bayar. Asik. Ja, Kita yang bayar. terwijl wij moeten dus wel tracteren. Elke keer gezegd van makkelijk. Ik ben al een beetje dik geworden. Iya, makanya dikurangin meneer. Minder eten. Ja, minder. Ngerti saudara? Begrijpt u, broers en zussen? Maka kalau kita praktekkan hukum ini, Dus wanneer wij deze gebod in de praktijk brengen, bumi jadi seperti surga. de wereld lijkt als een hemel. Wah, luar biasa. Heel bijzonder. Ayat terakhir. Laatste vers. Ibrani 2 ayat 11. Ibrani 2 ayat 11. 2 vers 11. Ibrani 2 vers 11. Immers, zowel hij die heiligt als zij die geheiligd worden, Nah, pelan-pelan ya. Ada 3 kata mereka di sini. Imus sowel. 2 ayat 11. Mereka di sini mana? als zij die Saya. Oh, saya bukan dia. Enggak, zij itu mereka. Oh, mereka ya. Nah, ada 3 kata mereka yang berbeda di ayat ini. Dus er zijn 3 verschillende woord zij. Ini luar biasa, saudara. En dit is heel bijzonder. Lihat. Ja. Mereka yang pertama dikatakan De eerste zij wordt genoemd siapa dan siapa mereka di sini. Cepat baca. wie die heilig geheiligd zijn. Nah, mereka ya itu siapa di ayat kalimat pertama? Wie zijn zij in het eerste vers? Ayo baca. Hij die heiligt als zij die geheiligd worden. Nah, mereka yang pertama itu Yesus dengan kita. Dus de eerste wat ze mij bedoelen, de eerste zij is Jezus en wij mensen. Betul? Ja? Siapa di situ? Dikuduskan. En zijn allen uiteen, dus die worden allemaal geheiligd. Jadi Tuhan Yesus ingin menguduskan semua umat manusia di dunia. Dus de Heer Jezus wil alle mensen in deze wereld heiligen. Tapi setan merusak kata ini. Maar de duivel misbruikt deze woord. Mereka ganti. En hij wordt dus Setan ganti. vervangen door Jadi Kristen. Jadi Kristen. het woord christen.
Tuhan tidak berkata kamu jadi Kristen, jadi Katolik, jadi Protestan, Baptis, tidak. Dat is nooit de bedoeling van Jezus, van God, die zegt van dat jij christen moet zijn, een katholiek, protestant en die moet gedoopt zijn. Dikuduskan. Hier wordt alleen het woord geheiligd worden. Jadi itu hati Papa di surga. En dat is juist het hart van onze papa in de hemel. Ingin menguduskan semua umat manusia. Hij wil ons allemaal mensen heiligen, Untuk menjadi miliknya kembali. zodat wij zijn eigendom worden. Bukan dikristenkan. Niet dat wij een christen moeten worden. Kalimat kedua, ada kata mereka lagi. En de tweede woord is ook een woord zij. Daarom schaamt hij zich er niet voor hen broeders te noemen. Nah, ada kata mereka lagi. Siapa mereka yang kedua di kalimat kedua En ini? wie zijn zij? Het woord zij bedoelt in deze tweede zin. Kata Broeders. Iya, broeders te noemen. Oh, sebentar. Oh, ini. Saint Allen and in. Ini saya mau kupas. Oh, yang kedua, oké. Ya, itu yang kedua di situ. Ja. Dus de eerste woord, mensen die geheiligd zijn. En de tweede woord, zij, betekent zij die uiteenkomen. E-nya itu siapa? Satunya ini siapa? Berasal dari satu. Wie zijn ze één? Komt uit één. Ya, dalam bahasa Indonesia satunya itu huruf besar. Belanda nggak ya? Ya. Satunya ini siapa? Papa di surga. Wat wordt bedoeld met één? Het woord één is één wordt bedoeld onze Vader in de hemel. Jadi mereka yang kedua, En de tweede zij, Yesus dan semua umat manusia di dunia, dus Jezus samen met alle mensen van deze wereld, mau bangsa apa, warna kulit apa, bahasa apa, tinggal di mana, met alle wat voor huidskleur of taal, welke landen je ook vandaan komt. Tuhan berkata, kita ini semua berasal dari tempat yang satu. En hij zegt dus dat wij komen uit één plaats. Siapa itu? En wie is dat? Papa di En surga. dat is onze papa in de hemel. Maka itu jangan, saudara, rasialis, jangan. Daarom, broeders en zusters, we moeten niet racistisch zijn. Setuju? Mee eens? Lalu yang ketiga, merekanya siapa lagi? En de derde punt, het woord zij. Ja? Ja. Daarom schaamt hij zich er niet voor hen broeders te noemen. Wow. Jadi Tuhan Yesus lalu melihat orang-orang yang masih belum percaya Dia di luar kita sana. Dus wanneer de Heer Jezus ziet ongelovigen buiten ons, daarbuiten, Dia percaya itu saudara-saudaraku juga. en hij gelooft dat hij ook hun broeders zijn broeders. Amin. Susah atau mudah Koning William Alexander ngakui kita adiknya? Is het moeilijk of makkelijk van koning Willem-Alexander dat wij ook zijn broeders zijn? Mudah atau susah? Is dat moeilijk voor hem of makkelijk? Kalau saya bilang lihat hidungmu dulu. Hidungmu dulu. Ik zou eens zeggen, kijk eens naar je neus. Memang begitu waktu senapanya. Tapi buat Tuhan Yesus, Maar voor de Heer Jezus, Raja segala raja, koning boven alle koningen, dengan begitu mudah ngakui kita saudara-saudaranya. hij is zo makkelijk wij te noemen zijn broeders. Saya tanya, En ik vraag u, pantas nggak? zijn wij in staat? Zijn wij Model kita ini pantas nggak diakui? Adik-adiknya raja segala raja, zijn wij behaagd om als broeders te noemen? saya nggak banyak ngaca dulu. Ik zou zeggen, als ik Jezus ben, zou ik zeggen, kijk eens naar de spiegel. Betul? Ja, Ya atau tidak? Saya tanya kok. is dat waar? Tapi ini firmannya. Maar dit is het woord. Maka dengan firman ini, En daarom met dit woord maka seluruh dunia akan jadi sama seperti surga. zullen alle mensen in deze wereld, of de toestand van de wereld, net als de hemel. Tidak ada permusuhan. Er is geen vijandschap. Dalam rumah aman semuanya. In het gezin is veilig. Kalau dalam rumah aman, anak-anak aman dan bahagia damai, Wanneer in het huis veilig is, zullen de kinderen ook veilig voelen. maka anak-anak keluar rumah
En wanneer de kinderen buiten spelen, berteman dengan yang lain, die ze spelen met andere kinderen, mereka bawa damai. ze zullen ook de vrede brengen. Saudara, belajar dari anak-anak. Ja, we moeten leren van onze kinderen. Karena saya sering keliling ke banyak tempat di dunia. Ik kom overal in deze wereld tegen. Anak-anak itu begini. En de kinderen zijn als volgt. Begitu ketemu anak lain, Wanneer hun in contact komen met andere kinderen, mereka langsung curiga dulu. Ih, kok hitam dia? Kok putih dia? Begitu anak-anak ini. zullen ze met argwaan en dan zeggen van, oh, hij heeft een andere kleur. Enggak. Anak-anak tidak. Nee, dat doen de kinderen niet. Yang namanya anak-anak, Ja. Wat de kinderen zijn, kalau ketemu anak yang lain, wanneer ze in contact komen met andere kinderen, langsung klop, saudara. dan klikt met Main peta elkaar. umpet ya. Dan mereka tidak, yang paling luar biasa, bahasa mereka beda tapi bisa nyambung. Betul nggak? Mereka Wat het rare is, ondanks dat ze elkaar niet verstaan, maar toch kunnen ze communiceren. Spelen. Kenapa? Bahasa kasih. Waarom? Omdat ze gebruiken de taal van liefde. Cobalah saudara suatu saat cari situasi seperti itu. Stel je voor, u bent op zoek naar deze situatie. Luar biasa. Het is heel bijzonder. Maaf, saya tanya lagi karena saya pernah buktikan. Ik vraag u nogmaals, want ik heb al het bewijs gezien. Ada anak terus ketemu anak lain dan nanti sakit kulit. Kelihatan sekali. Tangannya kulitnya itu penuh kudis. Dus een kind die zag dat de andere kind vol met huidziektes, eczeem. Percaya nggak? Anak ini nggak akan tanya kamu sakit apa. Gelooft u dat deze kind zal niet vragen van, hey, wat heb jij hier met je huid? Kalau kita En als volwassenen mau kasih salam, cabut dulu. zullen nooit handen geven. Anak-anak nggak pernah begitu loh, saudara. Kinderen zullen nooit dit doen. Yang belum pernah melihat fakta ini, cari kesempatan. Als u dit nog nooit hebt gezien, kijk zelf. Hebat sekali anak-anak. Het is zo geweldig van de kinderen. Maka itu Tuhan Yesus berkata, belajar kepada anak-anak. Daarom zegt de Heer Jezus, leert van de kinderen. Amin. Amen. Mau buat bumi jadi seperti surga? Wilt u dat deze wereld als een hemel, Dengan merenungkan firman ini, met het overdenken van deze woord, supaya semua kita jadi satu. opdat wij één zijn. Karena Papa kita satu. Omdat onze papa is één.